Ja, vi tverr av Bjørn Øtland var hjertelig velkommen. Vi tverr som skyldte for teknisk problem nu i dag. Det kan godt være at du høyre okkur, la øye og tror ikke vi tikk nytt til å gjøre, men til okker vi rett og tåre når er galt vi her. Vi vet ikke hva, det kan vi synes kjenne hva vi. Vi tverr av Bjørn Øtland var velkommen. Vi er alltid vi tverr bare at lukka at letja løtna og i herra sentrum. Vi tverr vi prer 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 vi tar finn jo Kristus. Det er takk for dere. Vi ber for bådskapen og feir, og vi ber at anden skal gjøre det og østene som vi tar for å ta oss om hva mønnen som vi lører er, og særlig ut fra salmen og Vi lærte at jeg tar i tøyne henter, og ber om tøyne sikning, og at du skal vi og i Jesu navn. Amen. Nå er som jeg ikke tar for om, er hva er det er, er, er mønnen som vi lører noen. Og det er sånn at at det uh, er evne som jeg kommer til å se om ved å sindre av to som i kjølver har vi lyset til noen salmaner i år. Salmaner har alltid vært fantastiske for meg og underfotler. Og jeg tror også det er evne som har vi lyset er med hjertet lunge og ikke følt ordentlig å kunne uh, ta oss av. Det heter ikke noe som vi kommer til å ta oss av da jeg alltid tenker opp korona, at jeg kommer til å ha sånne der. Vi kommer nok til å gjøre det sånn her. Hvem sånne der så kommer jeg til å ha et lyttet år om um, etter her. Og Enda mal kommer vi her som til er velgjende er at vi kunne søtja hvordan underfullt meningen vi løver noen er. Nå, hvis jeg setter en spørning først, hva er helt til å er meningen vi løver noen? Og så kunne vi si at ja, meningen vi løver noen kunne være, og ikke oppmal, at vi skulle elske akkurat Nasta som bakom sjalv, Et la vi kunne sagt at utfra som vi inspirerer fra fjallet brettekne er at det som vi ikke er at andre skulle gjøre med ut mer, det skal gjøre med å ta i mån. Et la vi kunne sagt at det er at livet fri herran, og, og gjøre ting fri herran, et la kanskje at evangelisere og røyne at andre mennesker skulle bli frelst. Antje er her som tenker noen i er mønnesken løvn. Nå legg meg til, jeg sier ikke at vi ikke skulle gjøre hans tingene, og hans tingene ikke er gøy,

fyrir öll. Og tog er det at vi færa inn, og det særlig er Salmanar som er innskyld til at uh, færa tjøkken genga, viser det ut fra Salmanar. Salmanar er jo allir innblåster av god, og vi er så heldig at vi har finnt jo i bøyplene hundra og alt trus salmar som er innblåster av god, og tar vise okkon hvor god det er og hos tilbyan er. Og tog er det fantastisk. Vi kunne tidsi kanska salmar som vidsindju i det som er ryster av ørund. Victor Danielsen og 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 kvar det skulle vere, men tar er ikkje innblåster og gode som som heser. Men heser er og tog er det vi skulle fere inn og hitje et tog. Eh uh, nækra fernar kvært er enda mal ved løvna. Og hette er her er for øtl, øtl mennesker. Så det er første som ikke er gjør det. Vi kommer ikke til å synes det nummer 8. Og vi får lukke og lukke bare å lese salm 3.5. Og så får jeg vite at det hitja nok lonta etter tog som han sier her. Nå legg meg ikke til. Hvis vi leser psalm 3 av 5, og vi leser psalm 8, så leser vi så laus. Herren heve wust at han er kong. Han heve lete sig i gist seg i styrtje. Tog stend er gjerar fast, ta vikast utje. Fast er hasa til tått fra foran, fra evanen erst tåg streymar, streymar er lótu høyrast herre. Streymar er lótu høyrast rættsuina. Streymar er lótu høyrast dunsuit. Men veltur er herren a hatne. Møyra en dunni er av hinum stór. Hinum veltju vatnum. Møyra en havsbrotn. Vitnesporar tøynir er og fullt av alt utante. Heilaloj, heilaloj sumur husetøynum. Herre, så lønge som det er värar. Nu lägg mer Salman är er färra in och och hesen Salman är här ska suggest i Jerusalem och vi är från en av Men här är er det att han som er skriver Salmen, han för in och man drar så väl omsättningen av Victor här till er Victor han visar och han ser det faktiskt som en spårning

Det er som det første som Mr. Solomon fyrir innan, han sier at herren hever vust at han er konkur. Det er en konkur hever et konkarruidje, det er altså han styrer og han ræver. Jesus sier mitt landa, Arna sendt til lærer han er ut, vi har en gjelden som sier han, mer er gjer vi alt valgt og i himmelig og er gjør. Så god er en konkur som styrer og som ræver i vår Han bestemmer. Men lekk mæk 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 vurst at han er en konkur som rævur. Og han sier hva gjerre? Han sier hva gjerre? Herren hever vurst at han er konkur. Han hever lete seg si udult og gyrst seg vi styrst. Det vil sier at God hever vurst at han er konkur at han, og at han rævur og han hever lete seg si udult og han hever gyrst seg si han er omgyrt og vi styrst. Nå spør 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 vita at Herren är er stark. Nu om man kan se si att Herren er stark men men kvärt i grundar lä, kvärt bitte till då. Du vet vid hus om en annan hem som vid liv och ut där. Kanske i corona tog. Så så jag rundan runt om makon. Vi så jag svika lite allt där. Vi så jag är det ekonomiska att kan svika och tänka i sån hem och vi så vid hus om underhalte vi tog kanska om Netflix och så som showarspe vi tog så Milanar Øngen av hesen tinkunon, og isar kjálvån, vísir okkon at herren konkur kongur. Okkon kan segja gjemme natura. Gjemme til negg mennesker som hitche etter naturene, og sytja at verkra. Og teg segja bara alt er en tilfæltighet. Så han vísir okkon til et særligt her som vi kunne hitja her vi sytja at god er en konkur som rævar, som styrer, han hefur eh, lete sig utdurd, og han har klatt seg Og han segjer, vi er, vi verst vei, Han sier så deres, fast er hans at det fra forum, fra evnen er stu. Så vi sørg at dette hans at det som god styr og rævel utfra, det stendt er fast og ta verre i alle rævel, kan man sige. Men det er som er alltid nok sånn sant, og sånn at jeg hvis vi leser det første verset og øynene fra træet, så sier han da så løsner, la oss løsner fra træet. Herren har vi vurs at han er konkur, han har er jo lært seg dyrt, gist se vi styrkje. Tui stendur gjerar fast. Ta vikast ikkje. So vi sykje her på eint, at god hever, man kan sier, kvui hever god skapt hendan heim. Nu fer vi fra spurning spyrja, spyrir ja, kvui hever god skapt heim. Jo, spurning kring, etla sverre til hendan spurning er, Er god til vi skapt haimen men han stendur fastur fyrir at vi vise at han bestemmer, han ræver, han styrer, han er vi dårlt og han er vi styrke. Så vi sluttjar på ena vegen. Er sværi oppå kva det megnin kva vi løyvunan er ikkje a fære inn og hittja ettor i min skon tingon og i hesson haime og som vi gjerar, men til a er fære uttom og til a fære hittja ettor kva god det er. Han er han større. Han er han veldige. Han er han større. Så svær jo på hektar er ikke kvar jeg er det, og for at jeg er til å Og det er det som er så åmetelig og alvarsamt. Nå, det som i selgerne hever hod til ikke minst av søste togjene, det er at, at ofta, ofte du først i en bokhandel, så hikker du øyelig efter bokhandel, så sier du, der, jeg må er bøkhandel, du fem ting som du skal gjøre, et la hvis du gjør så og så og så, så fast du suksess. Men sørst du, trobeløgjen er ofta hettar, at mennesker halta til at god, mennesker i livet noen tid til at god skal gjøre dere størst i mine liv. God skal gjøre dere størst i mine liv. Som jeg leser kanskje, ja, lese jeg har lyst til bøker om Josef, og til å si at oh, god ting ut av Josef. Han ble prinser i Egyptalandet. Han stortet og han råttet. Daniel, han blev en radioer til Nebuchadnezzar. Legg mest hatte er ikkje til ståra, hatte er ikkje til veltia som god huksar om. Nei, hatte er ikkje til, til ståra er hvor god er, ikkje hvor god er evig opp av hattenar og hvor god gjer jo gjerne med. Du sier, det ber så øyla vel til at jeg blir om alle. Men god blir jo bare mealen som jeg bruker, så han kan løya med til til mal som jeg halde vera godt.

Och tog är det att er så om Og är allvarsamt. Och att en fettla som Satan ofta brukar at han kan ända en kläa kristendomen ui og vi kan ända en kläa ui så att det ser öll i antalet ut så att det är er, det lugiskt öll i nek men det Men hos enda mal som vill få fram og som vi får hitta efter att köka nesar här er, enda mal vill lugna när det är inte att tog upp. Er Ikki at tuur jördilt nekka er störst. Ongantui, tuur ongantui, tuur ongantui, lukku og glei a på ta maten. Han tror ikke vi lukker av gleden, til han er vi av lukken, og til han er vi av gleden som er her. Nå, legg meg slett her. Hvis du tar også om en person som Jesus selv sier til Johannes Støyberen. Jesus sier om Johannes Støyberen at han er den største profeteren som er født av kvinna. Opp til, man kan säga, til den gamle testamentet og den største profeteren, han er den største som er født av kvinna. Nå, hva var det som gjør det? Johannes til den største profeten

til det at han fikk forraten. Han er den syste profeten i gamla testamentet, som fikk forraten at kjæra ved Kristus harte røyjar. Han kun kjæra at Kristus kjemur, og han får komma inn i hendene heimen. Så talar vi om det er båskapren, som Johannes kommer vi som var større. Ikkje Johannes sjálfur, men båskapren. Men Jesus sier også dette træt om Johannes. Han sier han var den største som fatt ræg av den denne størsta båskap, men den minste ur rygjegods er større enn han. Hva mener vi? Hva mener vi rujtje gods? Når rujtje gods kan vera, ta' det kommer av tusen er som god for atter av venta seg til Osrel og jeg trykker det for å være bøkstav til rujtje er i era gjør. Så det er ikke det som man mener vi, men ta han tar seg om rujtje gods som for så er det Kristus av er rujtje. Paulus sier at Herren røy av åkne valde miskosyns og flottet åkne inn og elskar jeg rujtje sånarsyns. Det vil si at Kristus hever a Gud, god hever a sankoma, her som det er tryggvande er, det er og kjönnliga rujtje, her ruj. er gjør her som Kristus rever og her som han bestemmer. Det er det som han mener vi, the han som kommer inn og tar rujtje, det er Jesus i deg gjør og rysen oppat. Han er større enn Johannes. Hvor er han minst i rujtje, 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 hvor er han Han kjente ikke til brøvene, som vi får av sannlagene om hver Herren Jesus Kristus er. Han kjente helt til oppenbæringene. Da minst i Rydde Guds hever opp at en større båskap enn Johannes Støyberen. Så so, tar vi tos om størløyka, så so, er det størløyka so, er for alt du, og ta' som vi kommer til å sitte i salmen, størløyka for alt du i hver hver god er, og ikke hver er. Og legg meg ikke til dette. Det Johannes Kjolvor, døypor. Vi, vi leser det at det er jota og sindsøgner og Johannes og nok lærersvennerne der har er døypt folk, men så kjem er Jesus inn i bana. Og så er det lærersvennerne av Jesus som tar er for øysene å døypa. Men det er som lærersvennerne av Johannes som legger mest til, tar legger mest til hvis Johannes er her, at, at nekk folk får ha er fra Johannes og tar av er døypa og tar for er ivet til lærersvennerne ivet til Jesus. Nú blir det, skal du si, nú blir det er med Og tar for er inn, og tar tar seg av noen sånne saker med Johannes. Så er det ikke hva det henter. Men blod Johannes, Lekmeis, lesa, Johannes, tru, oi, Johannes brorona, er med tjokker. Nei, legg meg ikke til hva jeg i Johannes tro i vers 22. Her sier Johannes så løs. Tan og i hever brorene er brukkommere. Men vi når brukkommens stenter og luster etter hånden. Brukkommeren er Jesus Kristus og videre bror hans her. Han sier, men vineren er viner ved Kristus og er stantig og lustig etter hånden. Og han sier, hvor gjør eh lustig efter honom gläje störliga vi rött eh brukomsins hent han gläje moin er no vorn fullkomme så han säger her at hentan han er at høyra Jesus og at søtje at andre færre fra hånden og færre ive til Jesus til er mer en glede som er fullkommen. Og hva som opplever vi til disse gledene? Er god ikke størst for oss? Nei. Lekker meg til. Han skal vaksa og e er skall mynka. Glegin vir kjørt fullkommen vii at han skall vexa og e er skall mynka. Satan fyrr alltid inn og røgner av fælla menneske. Satan fyrr ikkje inn åpenbæra sig og sýgur hvor han verli er. Satan, han kan omskjæpa sig om som han uh, jósens ondkjell, som Paulus sýg mell anna og i 17. Og 15, kapitel 3, 4, og han omskjæpa sig og han kjørde om. Hvordan lokka han Adam og Eva? Han lokkar at vi at tekna við einar størst, tekna stóra sjálva, tekna bestemma sjálva. So stórleikin leiðir ok kun oftan í at ja, ta kan vera lokka her og nú og gjøna tøy, men til ævja e perspektiv er nei slett ikki. Han skal veksa og eg skal minka og ta kun við køyr, øysti køyr í við salm. Tøy hevur gott, jassa stóran ómark. Er við kunnu søkja hansra stórleika. Nú oss sjá ta Kvær <hver> sjúkja við stórlega guds. Kvær sjúkja við er gott stórs. Lat okkum lesa ta sústa versa og í og í hesan her salmun. Lat meg stil. Vitnesbura tøynir eru fullt aløtante. Heila von sumur husa tøynan, harri so lunch sunt hava her. Vitnesbura tøynir eru fullt aløtante. Kvær er vitnesbura guds. Vitnesbura guds vittnesbura guds er Er at han er kongur, han styrur, han hever klatse ui dult, og gist seg ui styrstje. Han er fra eun og eun, han er ta fasta tui stendig jörn. Tui er det enda mali vi er a hatta, og enda mali er fri öll mennesker, og, er frelse, og den er det er frelstur, ikkje frelstur, en og frelstur sær det ikkje, men fri okkom som er endurfødt, vittnesbora gods, orgods, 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 lovgods, fire kjipene skriften, bor blant noen nekv år for Så hvis vi skal søke større løk av gods, så er det i skriftene, og i året gods, i gudz, og hans vittnesbord. Og legger meg til vittnesbord og gods, er det omgang til at han lytter te opp. Men han lytter alltid seg selv han opp. Satan vil lytte te opp og gjør at det er noe størst. Sånn at du skal missa gledene, so sånn at du skal føre av spårene. Og det er det som er så alvarsamt. Nå, Lad hon færa til tan fyrsta salmen og luka hitje et nokrun ting kon her. Nu salmer oit, ef kan man se at evi lit alla salmanar. So prøv lek meshi til her. I ha longu sagt at enda male er ikkje at elska kon annan. Enda male i ikkje er vi skulu vera go vi onnur menneske, vi skulu vera eh uh, sola san gau men ikki so vit gau og sjálv so tekur elska okkum enda mal hier ikki er vit evangelisera og vit skal røyn a mennesku blá frelst og hus skal gera stór ting fyri okkum til ungandi enda mal kvui kvui ta so tjavit her lek mast til salmur vi er og vit lesa ta fyrsta versa fyrst sælir er mavar og ikki gongur ræin a gott lesa og ikki stendur av vegi sentara og ikki situr her sum spottar situr lek mast til Atle handlingar som vi djera, alla djerir som vi djera, ter er fyrst kognitivar, ter hendu i okkara hovaheime. Og ta fyrsta han sier her, han sier, vet at det ka sælan er, vet at det ka møgnen kje vi løgn er, sælor er ta mevor, eitla kvinna, som ikkje gongur og i rægje hina godlæs. Han sier, fyrst er det, han ikkje huggsa som ta Så vi må bøyna vi fer inn og hytje etter hva et hok sier, hva et ikke er med, hva et er mot Og han sier vi er, og ta et er du hok sier så først du ikke standa her som sin, som sin der nere, er, og heller ikke her som han sitter. Men, hva som hender det? Hva som hender det? Og her er det kanskje anker sier, jeg, men, jeg, jeg er fettelig ofta. Jeg gjør ofte skrive ting. Jeg røyner virkelig at Herren skal være noe øyne i min løyve. Og, og jeg, jeg meg ikke til i min løyve at det ganger ikkje alt så som det skal. Hva er det klart? Så er det for alle krist. Og det særlige for de kristne som holder at de skulle bli noe størst. De alle opplever hatt det nye leie enda mer. Men selv de som opplever god livet øyne, det er sånn at det er fattelig at det kommer forstått for stort først. Hva er det løsningen? i løsningen er røyne mer, at, at, vera, at, at jeg vil jeg, at jeg skal i omgang ikke Nei, du må få styr på maten som du hukser, det kognitivet, selv om det er mer, ikke kan røyne og godles. Hvor sent det er? Men jeg vil glede søgene og i lov herrens, og grunter av lov herrens, beg det og nått. Her koma vi til at vi er noe årgods. Nå legger vi ikke til, Hesun Salmeren her, eh, salmer 8, Hvis vi lukkar lesa fyrsta versen fra tret og setter sporeningen, kan du sija at du gjerst hette 100%? Sælur er tann og er ikkje gongur i ræin av godløse. Hef du omgandu gynkje i ræin av godløse? Hef du omgandu hugsa skaift? Hef du omgandu steg i vei sindara? Hef du omgandu sitja som sindara? Hef du grunta a har haran steg og nott? Hef du alt du gjerst det? Er? Nei. Nei, ønskje. Tu passar Salmer 8 Det er bara øyn. Det er bara øyne mennesker som kan oppfylle hendene av salmen 100%. Vet du hva det er? Det er Jesus Kristus. Det er Jesus Kristus. Det er bara han som har livet til fullkomne liv. Mæknade, og ingen annen har nærkant det, og ikke nærkant til å det. Men han klarer det. Og selv om han klarer det, så var det øyne i samfunnet med ferien. Så man vil sitte her på en. Hvis du ikke skal gjøre en god løsning, han har glede i synet, i lov herrans, og grunder av lov hans herre bæge det og nått. Sør du? Det vil si at det er hvor han? Nå jeg skal fære i nast for å vise hva vil jeg si av lov herrens. Hva mener han vidt hans og lov herrens? Så mener han ikke vi til er tog bøyene som vi har i Ermelsbøk kapitel 18 og 19. Det, lov herrens er hans herre vittnesbore. Jo, loven er ui året herrans, kan man si. Men jeg skal ta oss om morgenen til lov herrens er Guds år. Så år herans, hevet, er herrens hevet til denne her. En lag kan er vi skulle suttje hvor hann er, hvor så større han er. Han er jo klart sitt ord. Han er tann som det er. All, herans, og du grunner av lov herrens det og nått. Da er du gjerst her. Så først du hokser rett. Så hender det kognitivt. Og legg mest til hva som Legg så mest til hva hender. Da du ikke ganger i reien og godleser, Du huxar ratt og du hefur gleit henne i, i laug herrans og du gruntar av henne det og natt. Ikke berra lukka lesa Bibelne, men i kvart, enten som David sier, a nattar vöko, ta vakni e, ta huxa om te. Du stekkar upp i kvart, du hoksa om god. Det er mest ikke, ja, vi skulle ablanda ens i det lesa Bibelne, men det skal ha en sån averskan akon at det er god å berra seg sjalva, at vi stekkar upp kanskje onklar er i nattar vöko, ånkna er, ta ved genget, vi stekkar upp og vi hoksa, og við grunta herra. Vi skulle fara inn òsning, og ysni og hitja ettur gussi hatta hentur at orgods er ein kraft sum kan gera hatta lúvna. Men han seir eg bað. Ta sum gera hetta. Han er sum tsjá planta við vatnslutj. Og í ber avaksun a av rættan tøyma. Og sum og sum bløin ikki fellna a. Ætlan og hann kjær hevur hann etna vi, Og hetta passar vel um Herren Jesus Kristus. Sørst du? Han er som et skje planta vi vatsløk. Nå, er det er som trøa planta, men hvis vi bruker myndene, her sier han, jeg er vet at det kvært, ta i to, ikke gonger regn og godløs, ta i to grunter av herren, at han er konger, han er han som styrer, han er klats i dørt, og i styrke, Ha sett i hans her er fra av og noen av, og det er du grunnt der, og særst at de årene stekker opp. Så sier han, så er det som et tre som er planta. Nu, nu kommer en avvöxt. Tui er det er mali omkan du må vera kvart er kjeri fyrir herra. Kvart er kjeri fyrir herra. Nå er det som, som hendru i mun løyve til er en avvöxt er av hvor god det er og det som han har sagt og det som han kjer. Nå let oss taka trei. Han sier her på enda at trei kan bli avvöxt av rö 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 Men hvis du tekker et træ, hva skal et træ hava for å kunne innleve? Træet som tar stenter her, og tar ikke røde søgene her, og bløyene følger ikke. Hette ser ganske ut som det er følger og synden, ikke? Men bløyene til følger ikke, men det spretter sig ut. Hvor er det? Er det at du træet sier som selv, jeg er så fantastisk, og, og alt er så ondt og fullt? Nei. Træet skal bløyene uppleva en avväxt där som ger att träet kan växa eller att träet kan att att blöjen inte fallna och det blir bättre och bättre till er två ting som träet ska uppleva vad det ska hända till er vattne och till er solarljus. Jag minns väl först och för att jag hörde om året fotosyntes och jag känner inte för att jag ska året med skylta. Jag minns väl att vi tar det lojfröj i fiskvinskolan och vi lärde oss att plant, planter Er den fyrsta fyrre tjetan, og i er rintjen hon kan man sia, som gje var kunn gje aloev. Og i minnestat av fyrre tjetan, at er planta, hon kan gjerra nekka fantastist, som i og til ikkje kunn gjerra. Hon kan fåa vatten, og a syndra tuevne, og så gjerne sjålarljose, og så hender det her som vi kallar Så kan hon gjerra vatten i om til fast stoff. Talar er seg, hvis hon ikkje fær vattene, hvis hon ikkje fær sjålarljose, så kan hon ikkje gjerra det om til fast stoff stoff til en avvækstur. Fyrir mi, ta' i kvart i haima, ha't er iv naturligt. Vaist du kvært? Ha't er akkurat på saman måta ta' vi tåsu ond ta' andalja luiv. Ta' andalja luiv er en avvækstur. Ikkje av tui som i og tu gjeri. Og tui er da vøgn, fyrir oin og kvæn, skjolt om vi færa halpande tjeggan luivet, og vi er ikkje megna, og er ikkje klara, svo er da tui er a vi mangla avvækstun. Takk trei, takk trei, seta inn i gar kor hon aftur og viss du vindur í og kor svarta posar fyrir vindtei trei fallnar Trei fallnar vaðst Tre ta er at moinu tí við løvna ta við skulu elska kon annan ta við skulu gera goa jarningar og við skulu leva fyrir herran til ein avokstur ættur kosu vit uppleva herra tjøknum vatni tjøknum or tjøknum sólarljós sum kemur inn og tjøknum halei antan sum kjever okkon hentan avokstun oi okkara er løvna det er sånn som det virker. Ønsken kan bli av deg selv, og han sier dette, at enda målet er at du skall sitte hvor god er, og han er njødene, han er gleden, Ui okkara luive. Det handlar ikkje om at jeg skal gjøre nekka størst, at du skal gjøre nekka størst. Og jeg synes det trøytter av å høyra vi kvarsla i leser bøker, å god for at jeg er større ting. Det er større tingene. Er hvor god kristna luive er for det fleste av oss. Det er vanlig liv. Vi trakker så mye gjør, genga fjøtta for akkurat som alle andre mennesker. Vi vet etter, vi vet et, sove, vi får sjang, og vi vet vakna oppater, og vi får genga. Det er større tingene som få okken av livet, som gjør okken avvøkst, sånn som er fotosyntesen kan hente i okker av livet, sånn som er avvøkst som inn i okker av livet, det er år herrens, og heller jeg anten som viser okken hvor god det er, hvor er, hvor Kristus er, og hatta i lichlin til all luf. Nu, hvui er det så tungt for nek mennesker a lesa kus var? Er det tungt for treie a få vatt og få solar Nei, det er det ikke. er det så tungt vi kvart til okkon? Er det disiplinere okkon, a færa nyri åre og lesa det, og flore sier, ja, men jeg fai ikke på skjort, jeg fai ikke på skjort. Du sier, hvis vi vil velja har du se og oppleve dette som et øye at oppleve, så får avvoksen øyene å komme inn i akkurat liv, og ta ære til at livet blir vårt og et fantastisk løy sammen ved gode, skjalt om omstående. Da er løyen kan komme, da er frøsten kan komme, og østene da er rønt til inn i akkurat løy, da har vi ta fasta. Jeg minnes en av denne, jeg kommer til å ta av en person for noen annen sjøen, da er jeg sætter på Han kom inn, og han sette sig ned, han sier ved meg,

hos i ånden, når jeg så i min liv, jeg skal ikke kjette hos i så i min liv. Hvis jeg, hvis jeg tar av mye at så i min ikke liv er hent Ta har vi ikke hukt. Ta er jeg for løy til opptidkje vi størlaka gods. Ta er jeg for løy til opptidkje opp vi hansara durt og hansara størlaka og hansara ærmelaka. Hattra æsni en fettla som vi sku'l'u fettla P uh, Paulus i. Paulus sier sjalvor, Aller fra framar er verra ønsamall rettr. Til endamal, tilbyan og møyning vi løyfnan er ikkje at evangel ser. Til at oppleva god, oppleva herreins Kristus. Og avvækstrin er av å suttja hvor god er og hvor Kristus er. Det er møyningen. Og ta er det som han sier, lærte vi oss lesa 3 vers 1-3. Avvækstrin tar vi grunta av hvor herren er. Han er han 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 uh, tykkvant han er som trea platta við vatnsløkur og ubir er avokst suin a er rettum tøyma og som bløyn er ikki fölna a, allan og er gjer, hefur han ger hevrinan edna vise kva syr efesus prauv 2 tuchu efesus prauv 2 tuchu see her tuchus here tui vitu smúy ansara skapt við Kristus Jesus til góðværk som god framan ontan framan ontan är er vi blir frälst hevel lackel royer av er skulle leva ut hem ta go vår vestjen är er en avväxter av efter hur så vid komma känna och en rätte tjume komma dig men hvis vi vill inte läsa or och så vill inte grund till or inte så chans att störa laka så felda inte vara så så vi skulle fara mer in och söka ut från salmon störa gods, Arsjon herrens, Arsjon herrens, han er den hakste, han er den veldige, at kvile under vannsja skutsjen hans, vi skulle sutsja hettar, og i er vannig av vi saman kunne færre inn og sutsja, det er fasta som er loidja, det er ikke det som er i hesten heime, men det herren som er i himmelen, som er fra av og av, han er et som ønsker, hver sti satan, ønsker, etter nekar, for just nekar vi. Så la ta kom bia saman. Gavimash ja, fei, vi prus, takk, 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 at du erst okkar af fasta borg. Vi takkar der fire at vi ikkje sjolv skulle protesere okkar avvaks. Takkar der fire at vi ikkje blod frelst hvis vi gjerra så og så nek gauversk. Så so frelser du okkar, så so gau tek du okkar. Nei, fyrir tjur öfut to vise oss vi om hvert verst. Vi bier om um en av vekking, først fremst imot egna loiv. Vi bier en av vekking i vi sangkomne i Hebron. Vi bier en av vekking i vi öll sikvante, at vi vil vilja vakna opp, at vi er som et trei, at vi grunnta av hvert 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 at Satan ikke skal sende seg pøylerne her vit ofte være slige nyer til vi er så opptid til vi hva andre gjør og hva andre ikke gjør og så framvegis hjelp av dem å være bergtidsen av det her og, og degin, i akkurat daglige løy vi lærte av dem vakne opp i nåttene og virkelig gjerne vi takker så og hukse om det og hvis noen dag inn tar vi stekke opp i byen for en avvetsing at tryggvann til at skulle få løyta av årtøyt og vi byer om at hele andre skal gjøre det livet av akkurat løyve og for vi byer for tøymen som ikke kjenner til hjelp okkon, djev okkon hentan avvoksten, at vi får en kærløkka for tøymen som ikke er frelst. Djev okkon hentan kærløkka, hentan avvoksten, at vi i elskar teg som ikke er og elskar li, og kan skal enda hæta okkon fær. Et er iv naturlig, et er megnar vi ikke sjolv, og vi bi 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 bi